Diwrnod 6, Ardal Caernarfon. Taith, diwrnod 6. Heddiw, da chi'n mynd I Segontiwm, Caer Gors a Llanberis. Heddiw byddwch chi'n ymweld â Chaer Efeinig Segontiwm ar gyrion Caernarfon. Caer Gors, cartref yr awdur Kate Roberts, ac yn gorffen yn Llanberis, yng Nghastell Dolbadarn, ac Amgueddfa Lechi Cymru. Caer Efeinig Segontiwm, O55, 2ON. Mae'r diwrnod yn cychwyn yng Nghaer Efeinig Segontiwm. Cymerwch amser I archwilio'r safle ac ymweld â'r arddangosfa am hanes Segontiwm. Mae yna hefyd stori o'r Mabinogi, breuddwyd Macsen wledig, sydd wedi'i lleoli yn yr ardal hon. Amser cinio. Nesaf mae yna gyfle da I gael cinio yn nhref Caernarfon ei hun neu brynu picnic i'w fwynhau ar y bryniau ar ran nesaf y daith. Gyrwch I Gaer Gors, Rhosgadfan, O54, 7EE. Gadewch Caernarfon yn gyrru i'r de ar yr A487 trwy Bont Newydd. Ychydig cyn I chi gyrraedd dinas, trowch i'r chwith tuag at Ros Tryfan ac yna ymlaen I Rhosgadfan. Caer Gors. Efallai y bydd angen I chi dalu am fynediad os nad ydych chi'n aelod o cadw. Archwiliwch y safle a'i hanes. Gyrwch i'r stop nesaf, Llanberis, O55, 4TE. Y ffordd hawdd, os nad oes gennych fap neu satnaf, ydy mynd yn ôl I Gaernarfon ac yna I Llanberis ar yr A68. Y llwybr ychydig mwy diddorol yw I barhau I fyny'r ffordd, dros y bryniau tuag at Waun Fawr. Mae cilfannau ar y ffordd hon gyda golygfeydd da drosodd I Ynys Môn. Pan gyrhaeddwch at yr A485, trowch i'r chwith ac ewch trwy bentref Waun Fawr. I'r dde I Ceunant ac yna pan gyrhaeddwch at yr A486, trowch i'r dde I Llanberis. Castell Dolbadarn. Ar ôl I chi heibio Llanberis, trowch i'r chwith ar ôl gorsaf rheilffordd y llyn ar eich chwith, tuag at Barc Gwledig Padarn. Mae maes parcio ar eich chwith a llwybr I fyny i'r castell. Amgueddfa Lechi Cymru. Os oes gennych amser ar ôl ymweld â'r castell, cerddwch tuag at y Parc Gwledig ac ymweld ag Amgueddfa Lechi Cymru. Bydd hyn yn rhoi mewnwelediad dyfnach I chi o'r byd y gwneithwch chi ddysgu amdano yng Nghaer Gors. Mae caffi yn yr amgueddfa a rhai siopau bach yn yr ardal. Amser mynd adre a gwneud eich gwaith cartref. Ar ôl eich diwrnod, mae yna weithgaredd mwy agored I chi ei wneud. Mae'r gweithgaredd hwn yn gofyn I chi ddefnyddio'r hyn rydych wedi ei ddysgu yn ystod y dydd, a gallwch ofyn eich tiwtor dosbarth wirio'ch gwaith.